Hefurðu þorað að opna hjartað? Óttastu að það sé tómt? Óttastu ástina, hlýjuna, því brostið hjarta þitt er saman frosið? Hefurðu eitthvað að gefa? Hefur þér einhvern tímann raunverulega verið eitthvað gefið? Hefurðu fundið rosalegustu hlutina í veröldinni inn í sjálfum þér og allt í kring líkt og Hanuman bara aðra sál áþreifanlega í hjarta sínum? Hefurðu? Talar kalt vetrastjörnum tómið til einmanaleika þins eða hefurðu hitt fallegar sálir, hlýjar sem sólir sem takum úlið þinn og leiða þig inn í ást sína? Verið umvafin dísum sem þú myndir deyja fyrir, kyrjað ástar nöfnin líkt og bænir til guðs, gengið inn í mikilvægasta musterið, byggt einhverri til heiðurs, altari inn í þér og leift ást þinni að sitja á höfði hennar eins og ósýnileg kóróna. Hefurðu smakkað ástar ávöxtin, varir þínar á blautum neðri vörum hennar? Hefurðu heyrt fegursta vælið og uppfyllt sameiningar drauma í svefnherberginu? Gefið þig á vald einhvers og fórnað einhverju? Hvers vegna andarðu? Hvað liggur þér á hjarta? Hefur hjarta þitt verið svo yfirfullt að þú ert við það að springa? Elskar einhvern? Hefurðu sagt töfra orðin sem umbreyta öllu? Hversu djúft geturðu andað inn í sál þína? Hversu djúp er sál þín? Geturðu kysst þig inn í sál mína? Bindur þú allar vonir við hina einu? Ertu án hennar vonlaus? Um hvað dreymir þig? Ertu hamingjusamur? Af hverju dregurðu andan? Geturðu horft í gegnum augun mín og séð sálina? Án þess að líta burt talað innstu hjartans tilfinningar. Veistu hvað liggur bakið myrkur lokaðra augna og handan þessa lífs? Hvers myndirðu sakna ef þú myndir deyja? Veistu það, hefurðu komið inn í hjarta helliðinn eða var sál þín aldrei, eða var ást þín aldrei svo friðsæl? Var hún aðeins ofsakennd víma og frákörfengjenni? Hefurðu fundið hina einu? Þau hurfu hvort eð er frá þér, en hefurðu fundið hið eina, hið síðasta. Yeah!